Waduh, galau nih ceritanya kayaknya mah. Ah, lu Bang, ledek aja. Atuh lagian lu diliatinnya dari sono no. Monyong aja muka, emang kenapa? Puyeng Bang, mikirin hidup. Ih, Ngapa lu? Puyeng-puyeng aja, didengerinnya puyeng mulu puyeng. Puyeng aja Bang, bawaannya puyeng. Kita nih kalau tahu gede kayak gini bakalan puyeng, kagak mau gede kita Bang. Kecil aja udah. Ah, tahu sendiri kecil mah. Bawaannya seneng aja, main gundu, main kleci, main panggal. Udah seneng aja, kagak mikirin beban hidup. Di, pan lu begitu, Pil. Nggak bersyukur anak, Ci. Udah untung lu gede, nggak kecil ayah. Ci. Woi, anak kecil mah disabetin mulu, digebukin mulu, Ci. Udah gede mah enak, bisa mencari, megang duit sendiri. Tuh. Nah, justru itu Bang, alasan kita kenapa nggak mau gede. Sangok mencari kerja di pabrik 12 jam, gaji segitu. Bau swah, nggak blenger. Mending aja kalau masih kecil mah. Mak, minta duit. Langsung Bang dikasih. Coba sekarang udah gede begini. Mak, minta duit. Yang ada di beladok. Suruh mencari sono. Udah gede, masih nemeng aja sama orang tua. Begitu. Itu mah dasaran lu nya ayah yang cules. Bodo amat Bang lah. Lu mau ngomong apa juga, mau melecus kek, melecis kek. Eh, pada intinya gua sangok Bang kerja di pabrik. Apalagi disuruh sama orang. Eh, kagak gua jasa. Bang, ngomong-ngomong nih ya, kalau nemu duit cepet aja nih, enak jasa ini Bang. Ntar abang kita bagi 15.000, sisanya buat beli gorengan sama kopi. Mantep. Di, tar dulu. Apa-apaan lu? Lu nemu duit cepet. Masa gue bagi 15.000? Nggak adil. Jo, atuh terserah kita lah. Kita yang nemu wajar aja. Dewek kita mau bagi 15.000 kek, ceban kek, goceng kek, atuh bebas. Kita yang nemuin sih. Ya, kurang bersyukur nih dibagi duitnya. Ih, bukannya gua nggak mau bersyukur, Pil. Seenggaknya ini keadilan harus ditegakkan. Harus adil dong lu. Ih, lu emang yang nemu duit. Umannya kan kita berdua nongkrong di sini. Masa gua dibagi 15.000? Jadi lu nggak mau nih gua bagi duit segitu? Ya udah, enak gua nemu duit cepet sendirian, gua ngebagi sama gua. Dibagi 15.000 nggak mau. Ji, pan lu begitu, Pil? Ji, apa-apaan nih lu ngejembreng gua nih? Atuh lu nya, Ji, harusnya mah jangan begitu. Pelit kata gua sama lu. Ji, lu nya ya. Pelit apaan lu kagak mau pelit. Ji, lu nggak menghargai yang tuaan lu jadinya. Lu yang tua kagak menghargai yang muda. Waduh, nih anak. Lu butet lah. Jangan, emang lu berani sama gua? Berani? Ji. Ayo dah. Enak juga nih kue. Ji, si nyempil ono. Ji, pan dia ribet sama ojol. Waduh, bahaya ini mah. Woi, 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 op, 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 op. Woi, ada apa nih? Waduh, woi, mau apa lagi lu? Waduh, Ji, pan lu memukul gua lu. Ini lu pada kenapa emang pada ribut begini lu? Usah. Ini nih, Bang. Tua bangka kagak bersyukur. Dikasih duit 15.000 kagak mau. Je, bukan yang nggak mau, elunya yang serakah. Ji, kan dapatnya kan cepet. Masa gua 15.000? Seharusnya mah 50-50. Gocap, gua gocap. Je, tapi kan yang nemu kita, Bang. Duit? Emang duit apaan? Seh, pada recet begini. Gini nih, Bang, ceritanya kita berdua duduk di mari. Nemu duit, dia saya kasih 15.000. Wajar dong, kan kita yang nemu. Apaan lu wajar? Juh. Enggak. Dia kan nemu cepet. Masa gua bagi 15.000? Adil enggak? Juh. Jih, iya ya. Harusnya gocap-gocap. Kan nemunya cepet. Ya, ya, nggak bisa begitu. Kan gua, Bang, yang nemu. Ci, kan lu jadi ngebelain si ojol. Kan gua anak buah lu. Tuh kan, kalau orang bener mah pasti dibelain. Kagak dah, kagak. Kagak terima gua dah. Jih, pan nggak terima. Kagak. Gua harusnya mah yang nggak terima mah. Ya enggak, gua nggak terima, gua yang nemuin sih. Lu ngotot lu. Ya berarti iya lah. Wajar. Ah, lu. Waduh, waduh. Waduh, waduh, kalau begini mah nggak ada titik temunya ini. Ayo gua sidang lo di RT lah. Udah, yuk, ayo ikut gua. Ribut aja lu. Sendal gua dulu. Udah, ayo, ayo. Suy, masak, masak sendiri. Suy, Nyapu, nyapu sendiri. Emang begini, RT nggak punya bini. Woi, lu nyelang-nyelang aja lu. Ci, biar cepet ketemu RT. Weh. RT mah pasti dukung gua. Udah. Maluin lo. Kayak mau nembus sembako aja pada perebut RT. Nah, semua ada RT malu no. Assalamualaikum. Udah buruan. Dah. Eh, kenapa lu? Rame-rame. Teh, nih urusin teh berdua teh. Aduh, ribut aja teh. Butet aja teh tadi di pos. Waduh, kalau perempuan mah butet enak kita liatin. Ini mah laki sama laki teh. Urusin teh. Aduh, puyeng dah. Emang kenapa lu pada berdua ini recet? No, jelasin no sama RT no. Tadi lu pada trekeran aja lu. Doh, jelasin tuh ah. Begini, Teh. Masa dia kan nemu duit. Gua dibagi 15.000. Adil nggak begitu? Adil lah buat gua mah. Ya teh, adil kan? Kan kita yang nemu. Udah uyuan teh, dia kita kasih 15.000. Kurang terima kasihnya. Tadi dulu. Waduh, lu lagi adil-adil lah ya. Gue belum tahu ceritanya. Jelasin dulu apa biar gue tahu. Jadi baru gue nyebut adil. Eh, kayak gimana kronologinya? Begini, Teh, ceritanya, Stop. Teh. Gua yang ceritain, kan gua yang nemuin. Gini teh ceritanya, gua lagi berdua nih di pos, nemu duit cepet. Gua kasih duit 15.000 buat dia kan. Kagak terima kasihnya sama gua. Malah gua dijember-jembing. Kesel kan gua. Lu teh kalau digituin sebagai RT, kesel nggak? Oh, jadi lu berdua recet cuma gara-gara nemu duit doang. Ih, kata gue mah recet apaan gitu. Ih, Iya, Teh. Gara-gara nemu duit cepet. Nih dia. Masa gua dibagi duit 15.000? Atuh wajar RT, kan gua yang nemuin. Ini komplain aja lu. Je, seharusnya kan gocap-gocap. Gocap-gocap pala lu pitak. Eh, gini teh dah. Biar jelas, RT punya duit nggak cepet? Buat sebagai contoh, buat ngejelasin. Cih, duit. Oh, Punya cepet gua nih. Udah, Pas coba. lagi. Coba dah mari teh. Nih, kita nemu duit cepet kan. Ya. Kita bagi sama dia 15.000. Kagak mau dia ngenerima, malah marah-marah. Cih, nggak gitu. Kalau begitu mah lu yang temaha. Cih, pen temaha teh. Tuh, kan RT ayah bilang temaha lu. Ci, emang dasaran lu ya temaha. Tuh, temaha, temaha. Gua yang disalahin. Terus gimana nih teh? Biar supaya adil dah. Nih, sini. Harusnya kalau orang nemu duit cepet, lu gocap. Lu gocap. Nah, baru adil. Ji. Oh begitu teh. Atuh iya. Ya dah, makasih teh ya. Udah kan? Tuh kan, rapi juga. Urusan kalau sama RT mah rapi, serapi-rapinya. Ih, duit cepet aja gak pada recet aja. Ih. Waduh, ada yang lupa dah. Tadi tuh anak duit. Alah, sebagai contoh, duit gua ini cepet. Aduh, pan begini. Duh, udah semangka-mangkanya. Duh, duit gua. Aduh, gua ya sundol. Duit gua cepet-cepet.